Ad yaa safãn ning sẽn boond tɩ Savon Eco n ya tõnd sababa soab tɩ rasem a yopoe wã pʋgẽ, Alaji Zɩɩda Bʋaka sɩd naabã, b rɩkda yel-bũna ne tagsg n kõ tõnd. Re n so tɩ d na n deng n kẽnga ne yãmb tẽne wã sẽn yɩ avril la kiuug rasem a naas daarã, tɩ Alaji Zɩɩda Bʋaka sɩd naab sẽn kõ tõnd yel-bũna ne tagsgã yaa salma tab soaba n paas ne Issa Mermo sãafo n na n sõng tõnd tɩ d paam vẽenemã. Alaji Zɩɩda Bʋaka sɩd naab yel-bũnna ree tɩ tẽne wã raar wĩndgame tɩ ned sã n nong tʋʋma baa t'a paat n yɩ ra-kãagre, a wat n tɩg n lebga ra-kãagre. La sã n yɩ ne tagsgã, tẽne wã raar wĩndga tõndo tɩ ra-kõore sẽn pa tar biiga sã n maan kaalem, ya wa sãan sẽn lebg n kuli. Dẽn yel-bũndã ne tagsgã d sẽn na n kõ yãmbã, Savon Eco sẽn yãagd tõnd la pakd tõndã, d na n tɩ kõ la yel-bũndã ne tagsgã. Rũnnã, Alaji Zɩɩda Bubakar sɩd naab yel-bũndẽ wã, b yetame ned ning sẽn nonga tʋʋmde wat n lebga ra-kãagre bata sã n ka nongẽ la tɩ ned ning sẽn nonga tʋʋm wã nonga tʋʋm sõma. Sã n nong tʋʋmã bala n tar tʋʋmã bala. Baa pa nonge. Baa fo ba rat n yɩ ra-kãagre yaa tɩ lɛɛba tɩ fo. Bũmba na n waame. Bũmba na n waame. Dẽn Alagi rata kaane n wilg tɩ fo sã n nidg bãng soab n maood ne tʋʋma n yɩ tʋʋm yamba, fo kõn tol n konge bũmb ye. La fo sãn dat n yĩn noom n dat n kẽ n gã yã, fo pa na n gãan tɩ bũmba kẽna wa mik foo bee bũmba yaa paoongã wã, a pa na n kẽna wa mik foo ye. Rẽnda fo yik n wɩsg f meng ne tʋʋma tɩ fo tʋʋlgã kaooge tɩ fo paam bũmbu zĩ-kãngã. Dẽn Alagi wilgdame tɩ fo sã n nong tʋʋmde ba fo pa rata, ba fo pa nonge, fo na n yɩ ra-kãagre. Dẽn Alagi wilgda tõnd fo sã n nidgd pãng ne tʋʋmdã, ba fo sã n ges neb meng sã n be ne taab n vʋɩ tɩ sã n yaa ned be b sʋkã yaa nidg pãng soaba, ba yaa yãmb tara y tʋʋm t'a soaba wudg tao-tao n wa taa n sõng yãmba. Sã n wa tar n tare ba yãmb pa rata, rẽnda yãmb wa maan bũmb n kõ a soab sã wa tara bũmb, rẽnda yãmb yãase. Nidg pãng buudã pa maand wa maan f bãnge ayo modge tɩ fo ka lobd vɩɩgẽ, yaa sẽn bʋt bala na n kẽebame. Dẽn Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd na n wilgdame tɩ ned ning sẽn nonga tʋʋma wat n lebga ra-kãare ba t'a soab sã n ka nonge. Yaa woto n be be. La sã n kẽng tagsgẽ wã, Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd naab gomda ne tõnd n yetẽ tɩ ra-kõor sẽn pa tar biiga, a kũum wõnda wala sãana sẽn lebg n kula yiri. Dẽn dat n wilgi sãan sẽn lebg n kula ba yiri ne ra-kõor sẽn pa tar biiga kũum wõnda taaba. Dẽn Alagi rata ka n vẽneg tõnd n wilgi ra-kõorã yaa bõe, a be pagẽ, a be raoẽ. Fo sã n pa tar biiga, n pa tar sɩda, pa bɩ pa tar paga, sã n wa looge a wakata yaa sũ-sãanga, nebã fãa sũur sãamame. La sã n wa tarẽ n tarẽ, b wa tɩ yĩma a soaba yelle n yɩɩd wala a soaba sẽn na n bas bũmbu n bas wa biiga. Kõ tɩ yaa a bõn biilã wã. B na kell n teesd n tɩ yaa bõn biilã wã, b na kell n ket n yãbda soab n paasdẽ kaoosdame tɩ b ka tɩ n yĩma soaba yelle. A sã n bas sɩda, nebã na yãbda sɩd nimbãanega. A sã n basa paga, nebã na kell n yãbda nimbãanega. Sã n basa biiga, yaa wotone. La a soaba sã n loogame, b yeelame tɩ n ki ki-zãnga. Soaba sã n ki ki-zãnga, yẽ b pa zɛɛda soaba yĩm ye. Ki-zãngã yaa sẽn ki n pa bas baa fʋya, a bas biiga, b na n tar n tẽeda yelle. Dẽn Alagi wilgda tõnd zĩ-kãngã tɩ sãan sã n wa yãmb nengẽ n yi wala Burkina Faso kaane n tɩ be wala makr wa Côte d'Ivoire, a sã n be be n be be n be be wa rat n lebg n wa Burkina kaane, zĩig pʋgẽ wã nebã sũur ka noome. Bala waoongã sasa b sũurã yaa noogo. La a sẽn wa n na n pʋʋs Wẽnna wat ne n kula masã wã, Wẽnna taasa pʋʋsgã yẽ tɩ sign-dãmbã sũurã pa noog, bala ned n le lood n basd bãmba. La a soaba sã n lebg n kula yirã, ay ka la ka tɩ saam sũ-sãang sãng saam b yĩmda tao-tao. Dẽn yaa reta la ge zɩɩda bʋa sɩd na n wilgdẽ tɩ ra-kõor sẽn pa tar biiga a kũumã wõndame wa sãn sẽn lebg n kula a ba yiri. Dẽn yaa tagsga la wotone ne yel-bũnna saabã eko yãagdr lame. D sã n kẽng ne yãmb talaata sẽn yɩ avrila kiuurã sẽm nu-daarã, yɛɛ salmã tab soab n na n sõng tɩ d paama Alagi Zɩɩda Bʋaka sɩd naabe yel-bũnna ne tagsgã. Yel-bũnda wĩndga tõndo tɩ naab sẽn ya wẽn-kae yaa naab poorẽ dãmb n ya wẽnga, tɩ sã yaa ne tagsgã wĩndga tõndo tɩ karen-saam-dãmbã tãab n be tɩ b tʋʋma pa baood yaood ye, yaa foare zu-beedo n leb n paas zo-rãmb sẽn yaa zãmb dãmba. A dũnna yibeoogã Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd na n wilgda yel-bũndã pʋga tɩ naab sẽn yaa na-wẽng ka be, yaa naabã poorẽ dãmba n yaa wẽnga. La tɩ n yet tɩ naabã poorẽ dãmb sã n yaa wẽng bala, naab yʋʋr naaga be bala. Sãam bala. Bãmb sã n be poorẽ wã yaa yʋ-sãamdba, naab yʋʋr na n sãam n kẽ ye vɩɩsa naasã. Ya sɩda. Fo miime tɩ noor wʋsgo ned sã n yik n dat naab n yãnde pa tõe n yik bala n faood bala n tɩ taa n kẽed naab roogẽ n na n yẽ neb n be beene tɩ fo na n yẽnd bãmb rãmbã tɩ bãmb rãmbã yaool n tõe n tɩ yeel naaba tɩ ned n data. La nin-bãmb dãmbã manesem sã n pa sõmbe sã n tar n tarẽ wat n yaa naabã n tʋkde yʋ-kãngã bala poorẽ dãmbã n pa sõma wã yĩnga naabã na wa lebga wotone. La sã yaa neb sẽn deegd nebã ne waoore n tõe n tall b koees-sõma tɩ ta naab sõma tɩ naab koees-sõma me tõog n yɩ n tab rãmbã, yãmb na n mikame tɩ nebã pẽgdame tɩ na-kãngã wã sã n yaa sɩda yaa sõma. Naabã meng tõeme n pa ned sẽn yaa kãenkã ye tɩ poorẽ dãmbã sã n yaa kãenkã mikrame tɩ naabã wa tõnd tʋk yel-kãngã poorẽ dãmbã yĩnga bala b rãmbã pa manegd naab yʋʋre baa baa ye. Tõe n kẽng n data naabã n sɛge tɩ b yetɩ naabã rũnnã pa tõe n ta ye tɩ naabã menga yaool n pa ned sẽn yaa kẽnkẽ woto ye. Sã n tar n nebã na n wa gomdame ad naab pa reegd nede, naab toog ka ne nede, naab sẽn deega naamã pa le gom ned goam ye. Sã n tar n tarẽ lebgda wotone. Dẽn yaa bãmb dãmbã la yʋ-sãamdbã bãmb dãmbã n ket tɩ naabã wẽn n pukdẽ bãmba n na n ket tɩ naabã yʋ-yook na n zãag zĩiga zĩ-kãngã. Dẽn rat n yet tɩ naabã poorẽ dãmb sã n yaa sõmbo b manegda naab yʋʋre la poorẽ dãmbã sã n yaa yʋ-sãamdba aya naab yʋʋr sãam n bala. Dẽn yel-bũnda la wotone rũndã yibeoogã sã n ne tagsgã Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd naab yeelame tɩ karen-saam-dãmbã tãabo n be n tʋm ne tɩ karen-saam-dãmbã tãabã tʋʋma ad pa baood yaood ye, pa baood tɩ b yaob ye. Dẽn karen-saam-dãmbã tãabã a yembrã yaa fare, a yembrã yaa zu-beedo, a yembrã yaa zo-rãmb sẽn yaa zãmb dãmba. Bãmba b tãabã ayo b sẽn tʋmdã pa baood wakere. F na yãmb tɩ fa tar ned n lengdẽ n namsdẽ n bao tɩ b wa kõ a ligdi. Ka baood yaood. A tara a soaba bala n namsd n ba t'a vũnum ne a rũmã n ka tɩ n yik yĩngre tɩ nebã fãa ne tɩ sɩd pa naana tɩ vẽneg tɩ nebã fãa ne tɩ a zagl yellã sã n sɩda pa sõma neede. Pa nana yaa toog ne. La fara tara lame n tẽgd woto la a pa bao tɩ ned wa yaoa la a tʋm tʋʋmda ye. Zu-beed me yaa wotone. Zu-beed sã n sig zĩiga nebã fãa wat n neeme tɩ ad pa reem ye, ad yẽ wã pa naana ye. Nebã wat n gomdame yella. La zu-beedã pa bao tɩ b wa kõ ligdi la a tʋme tʋʋmda ninga a sẽn maanda ye. Zo-rãmb sẽn yaa zãmb dãmba fo sã n be ne bãmba aya fo paama tʋʋm bala. Ya tʋʋmne. Fo paama tʋʋmne. Bala a pa bɩ sẽn pa na n zãmb foo zĩig ninga ye. Pʋ-peelem ka ye wa. Dẽn sẽn be yẽ yam wã t'a yaa zãmb soabã yẽ buudã wakat ning yẽ sẽn tõe n maan a tʋʋmda bala a tʋmdame la a pa bao tɩ b kõ wakere la a zãmb nede. Ayo yẽ me tʋʋmdã yaa wotone. Dẽn yaa reta Alagi Zɩɩda Bubakar sɩd naab yetẽ bãmba rãmbã yaa karen-saam-dãmbã tãabo tɩ karen-saam bãmba tãabã tʋmdame pa baoode yaoode yaa fare yaa zu-beedo la zo-rãmba sẽn yaa zãmb dãmba. D sã n kẽng ne yãmb arb sẽn yɩ avril kiuugu rasem a yoob daarã. Alagi Zida Bouaka sɩd naabe kõ tõnd yel-bũnd ne tagsg yɛsa sẽn kẽed ne savon eco sõngre rẽ n so tɩ tʋmd n taaga salma tab soaba n na n sõng tɩ d paam yel-bũndã sẽn wilgi tɩ tõnd segdame n tall raab la yam leoogo ne bũmb ninga tõnd sẽn tõe n gɩdgã tɩ tagsgã wilga tõnd tɩ laafɩ kuilen-bila baa t'a yaa ligd toogo n sõ yãmb sẽn na n wa tɩ ree lar zaalem n pak laafɩ kʋɩlengã. Rẽnde yaa woto yel-bũndã ne tagsgo Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd pɩta ned woto ne rũndã sã n yaa ne savon eco pʋgd n sõngd lame b yãagd lame tɩ yel-bũndã kõt n tɩ tagsg kõtẽ yaa wotone tẽn dũnda yibeoogd sã n lika la yel-bũndã Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd naab yeelame tɩ tõnd segdame n tall raabo ne yam leoogo bũmb ning tõnd sẽn tõe n gɩdge dẽnde Alphonse Ouedraogo Alagi gomda nedo tɩ bũmb ning tõnd sẽn tõe n gɩdgã tõnd segl n talla raab ne yam leoogã pʋgẽ. Fo miime tɩ ra ninga sẽn ning get yell ninga tɩ yella puugd n kẽngã taoore tõe wa tɩ wa ne yella taaba tɩ yãmb miin tɩ yell bãmb menga yel n gɩdga lebga toogo. Dẽn yãmb segdame n tall raab ne nonglem tɩ yãmb sẽn tõe n gɩdg bũmb ning fãa bɩ ra base tɩ kẽng taoore gɩdg pĩnda la ya ra bas tɩ kẽng taoore yãmb sẽn na n miin tɩ neb a yiib sã n ta taaba b sẽn ta taabã na n wa lebga buud a yiib yelle t'a rẽn tɩ wa lebg tẽms a yiib yelle yãmb sẽn deng n gɩdg yella pĩnd neb a yiibã nengẽ n sõo yãmb sẽn na n base t'a wa lebg beta tɩ y zoet n pʋgd masã. Dẽn Alagi ratame n wẽnem tõnd nengã n tees zĩ-kãnga tees zĩ-kãngã me wilgdame tɩ segd n yɩ manegdba tõnd segd n yɩ neba tɩ sẽn tõe n maneg buudã fãa tɩ tõnd tõe n gɩdg tɩ ra maane bɩ d yik n pĩnd n gɩdg tɩ botoone yaa sõma a n yɩɩda yẽ la sãnem sore d sã n yi yel-bũndẽ wã tagsg wã Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd naab yetame laafɩ kulen-bila baa yaa toogo yẽ na n sõo yãmb sẽn na n wa ree lar zaalem a na n kɛ laafɩ kʋlenga n pake dẽn Alagi gomda ne tõndo wotone yãmb sã n yet tɩ laafɩ wã kulen-bila raab yaa toogo fo miime tɩ kʋleng sã n page yaa kulen-bila n pakda kulen-bila sẽn pakda wã la so-kãngã wã yaa laafɩ wã kulen-bila la sẽn na n pake tɩ yaa laafɩ yen yee n be be wã yẽnda ligdã sã n yaa toog bɩ kẽng n tɩ ra yẽ tɩ ne rẽ fãa yẽ n ket n sõ yãmb na wa tɩ bao bũmb na n wa kɛ kʋlengã n lake la tɩ bao lar n wa kɛ kʋlengã n lake wilgdame tɩ be wã pa leb n zems masã ye bala pa leb n yaa laafɩ la yãmb na n pake n mika yɛse dẽn Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd naab wilgdame laafɩ wã a sẽn na n yɩ to-to la neng ning fãa bɩ tũ rẽ n bao zamaana gãan laafɩ yẽnda yaa bũmbo sẽn yaa sõma n tog n yɩɩda dẽnd bɩ d modg n sɩd tʋm n gese tɩ laafɩ wã ba tõnd na n yikame n dɩk ligd n kẽesã pʋgẽ t'a wa tõnd na n yikame tɩ yaa kẽnd la d na n kẽn n kɛ tɩ laafɩ lebg n kẽ tõnd sẽn na n maan no-kẽnd ninga bɩ d yik n maoe tẽeg tɩrga n tʋmdẽ tɩ laafɩ zĩndi tɩ baa sẽn na n yɩ toog to-to ninga laafɩ sã n zĩndi yẽ na n são yẽ n yɩɩda yẽ n são wat n zoet n geed n masã n gẽesdẽ n magd n na n wa tog n bao yɛsã dẽn Alagi gomda ne tõnd wotone yaa yel-bũndã ne tagsgo b sẽn kõ tõnd dũnna wã savon eco yẽ n pʋgd n yãagd tõndo. Sã n yɩ ne la Musa sẽn yɩ avril la kiuurã sẽm a yopoe daarã salmata soab n na n sõng tɩ d paam Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd naab yel-bũna ne tagsgã tɩ b wilgame tɩ gãndao kũum poore la rabeem paamda keelem tɩ tagsgã la Musa raarã wilgame tɩ vɩɩmã nika fãa kẽnda ne a zɩɩbo la sã n mikame tɩ fo wẽga to yõore fo n tʋkd yẽ soaba zɩɩb n paas fo menga zɩɩb tɩ lebg zɩɩbã yiibu salma tab soab n na n kẽ a pʋgẽ tɩ d paam vẽenemã. Dẽn dũnda yel-bũndã Alagi Zɩɩda Bubakar Sɩd naab wilgdame tɩ gãndao kũum loogr poore la rabeem paamd keelem rabeem lebgd gãndaoog kɔa bala ned sã n yaa gãndaoogo n yɛɛsd fo tɩ fo ka tar zug n tõe n yiis zakẽ wã maan f sẽn date ned sã n yaa gãndaoog n namsd fo tɩ lebg tɩ wo ne fo vɩɩmã meng tɩ f pa tar f sẽn na n maanega gãndo kãng sã n wa maan kaalem. A kalma loogr poore la ka pãngã soab me lebgd gãnda wa. Ra wa n wɩkdẽ, yaa woto. Yẽ me paama vɩɩga n na n dɛmsa wa. Yaa woto ne. Ka ne dẽn ned ning sẽn dag n wuga la a lamsdẽ gãndaoogã yĩnga, gãndaoogã sẽn ka be masã wã, yẽ me lebga toor n gãnda wa masã. Yaa sɩda. Bala masã wã vɩʋ beem la. Yaa sɩda. La pĩndã yeele ka zug n zẽkd zugu, ka zug n gomda sẽn date, ka zug n maanda sẽn date. La yẽ soabã sã n wa yet'a loogame, rabɛɛmã sẽn dag n lamsd la pa tara sẽn maanegã, yẽ me yita a lamsgã pʋgẽ masã kɔa ye. Dẽn Alagi gomda ne tõnd wotone la b yaool n sig tẽng rãmbã sã n gom ne tõnd tagsgã zĩigẽ n yetẽ tɩ vɩɩmã yaa wala zɩɩbo. Ninsaal buudã fãa bãnge tɩ yãmb sã n yãk yõore, n yãk ninsaal yõore, yãmb zɩta zɩɩbã yiibu. Zɩɩbã yiibã yaa yãmb sẽn koɛɛ soabã zɩɩb n paas ne yãmb menga zɩɩbo. Dẽnde ãdem-biig vɩɩmã yaa wala zɩɩbo. A yaa wala zɩɩba, fo sãn gese ãdem-biig vɩɩmã yɛla wʋsg pa naana la. Yaa sɩda. Rẽ fãa pʋga a soabã tẽbdame n dat n bao dũni ka, la a rat n bao beoogame laasre tɩ fãa zems ne. Dẽn ãdem-biigã vɩɩmã pʋgã yaa zɩɩb la a sẽn tʋkã. Bʋs bãng tɩ fo zɩɩb kãngã, fo sã n yi sabaab n yãk ãdem-biigã to yõor masã, yẽ soabã zɩɩbã sẽn da tʋka soabã, zɩɩb kãng wat n paasa fo zɩɩbã tɩ lebga yiibu la f tʋk masã. Bala a soabã sẽn da maan bũmb n ning tẽng zug tɩ ra roga zugẽ wã, yẽ soabã rʋkame n be ne ned ning sẽn kõ-a wã masã. A beoogã sẽn da bao n degelgã yaa sõm tɩ ka sõmbo lebg n waame ned ning sẽn kõ-a yẽ wã. Dẽn a la gɩ wilgda tõndo tɩ d bãng tɩ tõnd sã n yɩ sabaab n yãk yõore, yẽ soabã zɩɩbã sẽn da zɩt bũmb ninga. Bala nina me tʋʋmdã pa tʋʋm naana la. La fo sẽn yɩ sabaab n koɛɛ wã yĩnga, a zɩɩbã sẽn be ka wo, sẽn be laasro fãa yaa foon na n yao gilli tẽng zug ka na yao. Bala sã n na n ges wala makre, ninsaal sã n kʋ neda, b sã n tar ba yaa vɩɩsg la b wa maan n tɩ yõka soab me, d mi sɩbgr ning sẽn na n zĩndã pʋgẽ. Sɩbgr n be b na n deng n sɩbg fo yẽnda yaa tẽng zuka. B tõe n pag fo wa pake, b tõe n pag fo tɩ f baood yenga tɩ yaa toogo tɩ wakat ninga ne tõe n yɩ sabaab n yãk yõore tɩ ka gũus bɩ b lebg yãka yõor meng n paas tẽng zuka yẽ me yaa bũmb sẽn be. Dẽn wilgdame tɩ tẽng zuka wã fo n deng n yãk yõorã yell n deng n be la a soabã zɩɩbã masã wã, zɩɩbã tʋkrã yẽ na n yɩ yelle fo reng n tʋka rẽegã n yõdr n ka mi fẽn kẽedẽ le tɩ rɩk wã wa paas tɩ lebga yiibu na n yao tẽng zuka tɩ beoogã sẽn leb yaa wẽnd bʋʋda nengẽ tɩ f na yetɩ reege n le paase. Dẽnd yaa rẽ tɩ Alagi Zɩɩd Abubakar Sɩd-naab yetẽ vɩɩmã yaa wala zɩɩbo. Ninsaal buudã fãa bãnge tɩ yãmb sã n yãk yõore, yãmb zɩta a soabã zɩɩbã n paas yãmb zɩɩbã tɩ lebg zɩɩbã yiibu. Dẽn yaa yel-bũndã ne tagsg vẽenem la wã savon eko yãagd tõndo. D sã n kẽng ne yãmb arzũma sẽn yɩ avril kiuug ratmã nindaarã, Alagi Zɩɩd Abubakar Sɩd-naab sẽn kõ tõnd yel-bũnd ninga wã wilgame tɩ nonglem sã n koosd roog noor n dat n kẽ sũ-toogo ne sũ-puurã bãmb tũuda fẽnesd n wa n looge tɩ tagsga b sẽn kõ tõnd arzũma raarã wilgame tɩ Wẽnnaam maana fare sẽn na yɩl t'a wagsã menga ne paoongo. Tɩ Alagi Zɩɩd Abubakar Sɩd-naab gomda ned n yetẽ nonglem sã n wa wẽed koeleng n dat n kẽ sũ-toogã sũ-puurã yẽnda kand n tũuda fẽnetrã n yi. Dẽn Alagi Zɩɩd Abubakar Sɩd-naaba gomda ne tõnd wotone rũndã yibeoogã. Dẽn dat n wilgame tɩ nonglem buudã a manegda zaka, nonglem buudã a manegda vɩɩm, nonglem buudã sũ-toog pa sõsd beene, toog pa sõsd beene, yam yood pa sõsd be, baa fʋ pa sõsd be. Nonglem sẽn be zĩig ninga yãmbda weera zãnga. Dẽn nonglem sã n wẽed koeleng ning n dat n na n kẽ ay sũ-toog la sẽn kell fãa zãng kand n tũ fẽnetrã n yi yẽnga la a bas nonglem t'a ree weer n zĩnd n yãmba zĩiga la woto. Sã la zĩndme a na n tʋma a tʋʋmde. Nonglem sẽn bee zĩig ninga bũmb fãa rat n waa beene. Nonglem sẽn bee zĩig ninga bũmb fãa rat n sõsa beene. Dẽnd kɩtame tɩ nonglem sã n bee, yãmb zu-noogã paasdame. Nonglem sã n bee, y rɩtl paasdame, paoong paasdame, yam loeeg buudã fãa kẽedame. La nonglem sã n wa waoog yãmb sʋka wotone, sẽn kell sẽn na n sãam yãmb bee kɛrengã pa le tõe n wa yɛsɛ. Sẽn da be beene n meng zoet n yiime, la a bas yãmba. Dẽn Alhaji Zeda Bubakar Sɩd naab gomda ne tõnd yel-bũndẽ wã koɛɛ-koɛɛ rũndã yibeoogã n yet wotone. La tõnd sã n kẽng tagsg wã, Alhaji Zeda Bubakar Sɩd naab yeelame Wẽnnaam naana fare t'a wagse ne paoongo. Ad zɛk wɛ. Wẽnnaam maana fare t'a wagse ne paoongo. Wẽnnaam naana raoa t'a yɩ pag yamba ba tɩ raoã sã n pa mi rẽnna. Wẽnnaam naana soɛ-tãana t'a ra yaa yembre. La b naana politisiyɛmbã tɩ b sõnga soɛ-tãana tʋʋmã pʋgã. Alhaji Zeda Bubakar Sɩd naaba gomda ne tõnd tagsg wã wotone. B yeelame tɩ Wẽnnaam naana fare t'a wagsd ne paoongo. Ad zɛka fo sã rũndã yẽ la d sẽn ne wã la tarem fo sã yẽ ya vẽenega. Far me sã n bilim neda t'a bɩ rũm-kurẽ vũnemd n pa tõe n yik me fãa yẽs miimba tɩ far beem dẽn a yiibã yagda taaba a beeme. Dẽn a yiibã sʋka fo sã fo tõe n yɩ far wã menga n kẽ tarem pʋgẽ. Fo le tõe n yɩ tarem pʋgẽ n kẽ far pʋgã. Dẽn b wagsda taaba ad n bii vɩɩmã pʋgã. La Alhaji yeelame tɩ Wẽnnaam naana raoa t'a yɩ pag yamba ba tɩ raoã sã n pa mi rẽnna. Pa mi rẽnna wã Alhaji Zeda Bubakar Sɩd naab vẽnegda tõndo. Fo miime tɩ fo sã n yik yibeoogã woto, fo sã n yaa zaka soaba, yaa fo n so zaka wã. Fo maan fo sẽn date, fo sẽn yeel daa ning fãa n be. La sẽn yaa pag yambã zĩigẽ wã masã Alhaji yeelame tɩ yam tʋmdame n kõta zu-soaba. Dẽn fo sã n yik yibeoogo, fo me na yeelame fo me sẽn yaa zaka soaba, fo na n bao zẽed ligd n kɩse zaka n boond tɩ depãs rãmbã, fo me pa rat tɩ pagã maan tɩ fo wa be yãnd tɩ fo sã n tarame kɔa. Fo na n yik n maana rẽndã fãa zãnga, ala loog n kõ kambã bẽed ligd la n kell fãa tu la fo yaool n kẽng n yi. Fo sã n le tɩ tʋm n paame, zaabre fo sã n le wa lebg wã zak n daa ninga, fo na n yãmb tɩ nina sã wa taa na wa yeelame n yii beoogã sã sɩda lok n lokame tɩ paama woto. Dẽn yaa fo zu-soaba la fo wat n togsd sẽn kella fãa masã wã. Fo sẽn yika fo reng n yãk n kõome, fo sẽn le yii n tɩ paam wa wã, fo le togsda fẽn paam to-to ninga wã. Dẽn yaa fo zu-soaba la fo sẽn togsd dẽ la f kɩtẽ wã. Yaa zĩ-kãng la sẽn ka mi wã kɔa. Alhaji yeelame tɩ yam tʋmdame n kõta a zu-soaba. Dẽn makrã la wotone zĩ-kãngã. La b yaool n yeele tɩ soɛ-tãanã Wẽnnaam naana la a yembre a ra pa tar baafʋɩ kɔa. Ned sẽn pʋgda ye, yẽ yaa yembr tãoo, yẽ pa tar wag sẽn taa nana ne. Yaa rẽ masã la Wẽnnaam yaa n lebg n naan politisiyẽ t'a na n sõnga soɛ-tãanã tʋʋmdã pʋgẽ masã. Tɩ soɛ-tãan na n paam neb sẽn pẽ ne yẽ masã a tɩ tʋʋmã yaa faag-faaga. Bala fo la sẽn mi tɩ fo sã yɛl kẽer n be tɩ fo sã n pa tolg n tõe a sõmbo, fo pa n tõog n tʋm politika t'a kẽng sõma ye. Dẽn zĩ-kãngã yaa yãagr sẽn yãada soɛ-tãanã la rẽnna. Dẽn ra na wɛgs n yɩɩda wotone. Bala Alhaji ne yeelame tɩ politik tõe n yɩ sabaabo tɩ ned mi foo rũndã yik beegẽ t'a pa mi foo ye. Tɩ b yeel t'a rɩka nugã n zɛk n yĩngre tɩ pa mi foo ye. Politik tõeme tɩ ned nong foo rũndã bee tɩ fo lebga bɛa. Politik tõeme tɩ yãmb da sõsd rũndã beoogr tɩ b rig fo pa le tõe n paam dag noorã gãneg n kẽ wes yã t'a soaba. Politika wata ne yel-bãmbã fãa. A tõeme tɩ fo yeel gom-kãngã rũndã yik beegẽ tɩ fo pa mi tɩ fo goma gom-kãngã ka maam n gomã zaame. Wẽnd meng hal n pid ne fo ka yel yel-kãngã zaame. Dẽn alagi a yeelame tɩ tʋʋm bãmb dãmbã yãagda a Sɛtãn, a Sɛtãn nonga tʋʋm bãmbã buudã sã n tʋmd woto sõngda yẽnda kɔa. Yẽ me paam zãma la pak n taam tɩ sõngd yẽ kɔa. Dẽn yaa bilf b yãk n na n wɛgs n paas la woto kɔa. Dẽn yel-bũndã ne tagsgã la wotone. D sã n kell n paa rasem a yopoe kãngã pʋgẽ, ade tõnd doogã pʋgẽ ka d reega sãamba la tɩ wilgame tɩ rõand kãngã umrã wã, ade suls nins fãa sẽn yaa agence de voyage rãmbã, b tigma taab n na n bao sɩlg tɩ lislaambã tõog n kẽng. Y miime tɩ masã sor pakame tɩ tõe n paame n kẽng tɩ maan umrã wã sã yaa ne tɩ n yɩlgemdẽ wã. Dẽn sorã sẽn paka kɩtame tɩ agence rãmbã naaga taaba n na n bao sɩlg sẽn na yɩl n tõog n sõnge Burkina Faso ka ne neb nins sẽn dat n kẽng b umrã wã rãndã wã. Dẽn yaa rẽ tɩ b wilg dẽn tɩ avril la kiigu rasem piila a nii sɩlg na n yii kaane ne tõnd saam-biisã n kẽng umrã wã. La lebg n wa ba yirã kaane na n yɩme wã kiiga rasem a tãabo sẽn wate. La agence de voyage rãmbã sẽn naag taab n na n maan tʋʋm sõng kãngã wã, b yãka neba sẽn be agence de voyage rãmb kẽer taoore tɩ b na n zẽk b noore n wa sõs ne yãmb n wilg yãmba tʋʋmdã sẽn na n yɩ to-to ningame. Dẽn zĩ-kãngã d tʋmd n taaga Abdulay Kĩnda n dɛɛba la b sẽn dɛɛgbã d na n pʋgb lame n tog n kelgba. Yʋʋra la Alhaji Ibrahim Drago, boond Alhaji Ibrahim Bot, yaa Africa Voyage taoor soaba, pʋʋsda lislaambã fãa kɛpɩ nib paamgõ n Ramadaan kõng kotame na wẽnna kɩ tɩ kẽerã pʋgẽ laafɩ yĩ laafɩ. Umrã wã sogle tɩ be umrã wã sogl ne hajiida sogl sẽn naag taaba. La mikame tɩ tʋʋmdã tara avansgɔ, avansgã pʋgẽ d mikame tɩ bõe sule agence nambã fãa kɩ yẽ taaba sɩg taab n bao sɩlga sẽn na yɩl n paam tɩ yelse Burkina Faso haji umrã wã rẽmba ne hajim rẽmba. La umrã wã bɩ sogl sẽn yaa so-sõng zugu neb fãa kɩ pɩa pɛrɛ dat n kẽng umrã wã tɩ Wẽnnaam sẽn sak. Yidg ka be makrã me noosã ne umrã wã pakame, hajiindã pakame, bũmb fãa kɛpɩ a yol-yore. Mam yʋʋr Alaji Abdulaye Sigre n kõt agence Ocase Voyage yaa na wa n wẽneg Burkina Faso ne n buiida d sẽn da pa tar n wa paam. Yʋʋmd fãa d namsd umrã wã nangẽ la yʋʋmd fãa kẽnda difficulté n bɩ a kẽndã pʋgẽ. La tõnd sã n gʋls nebã sa a tɩla ne tõndo tɩ tõnd gilg n bao sɩlsɛ sẽn na nog neba. Yaa ned fãa tɩ bao sɩls ning place fo me sẽn na paam place namba ning f neba tɩ f tõog n looge. Agence ninga yaa tɩ paam ne piiga, agence ninga yaa tɩ paam ne banu, agence ninga yaa tɩ paam ne pisi n looge. Sã n na n loome a pa tõe n dɩk neba n tʋ sik tõnd sẽn dat n wa direct ye. B sã n dɩk neba yaa b ta Istanbul n sig be tɩ nebã zĩnd n ta lɛɛr a tã bɩ lɛɛr a naase n le baood sɩlga to n na n dɩkɛ n kẽng Madina mosã tɩ tʋm tʋʋmda. La Wẽnnaam sõnga tõnd rõnda tɩ rõnda yʋʋmda Wẽnnaam sõnga Burkina Faso tɩ d paamd toor n sɩlga. Tɩ tõnd n paam sɩlg ningã yaa sɩlg sẽn yaa vẽenega tɩ no-keemd ka a pʋgẽ ye. Agence bɛd-bɛd gill fãa n gã taab noor n tik taab n na n tʋk sɩl-kãnga. B rɩka lame, contrat wã signé lame, sɩlgã kõ data sẽn na n wa rɩk neb n looge, a le kõ dat ninga a sẽn na n wa wãn neba. La tõnd Burkina Faso tõnd zĩ n paam yel-kãngã ye. Sã yaa ne kẽnda ne sɩlgã rẽmb zemsa taaba tɩ Wẽnnaam sã n sake le 18 kɩ-kãngã le 18 la sɩlgã na n yik ne Burkina Faso umrã rẽmb ka. B sã n kẽng le 18 le 3 wã Wẽnnaam sã n sake b na n le tall b gill kɛp n wa taa n degl Burkina Faso ka. D yalsame tɩ fo sã n na n wa gʋlsa umrã wã n tõog n kẽnge tɩ agence nambã n na n ges fo yelle hat fo lebg n wa a ligda yaa million la tus koabga la tus pisnu. Fo sã n yaa million la tus koabga la pisnu wã yaa agence nambã n na n ges fo yelle n dɩk fo ne sɩlga ka tɩ tã n tĩimd Madina. Sɩlga sã n yikame Madina la a tĩimddo tɩ nebã tʋm sẽn na n tʋma Madina tɩ kaar nambã le rɩk nebã Madina n digd Maka tɩ b tɩ tʋm sẽn na n tʋma be n lebg tɩ kaar nambã le rɩk nebã Maka n wa tã n sig Gidda tɩ b le rɩk mem sɩlg ning n dɩka bãmb n kẽngã n le wa tã n sig Burkina Faso ka. Mam yʋʋr la Tɩdga Mustapha, agence Golf Tour taoor soaba. Le 18 bõe avril yẽ la ale wã tɩ retour le 3 mai. Donc ya avril le 18 ne mai wã le 3 ra tɩ d pʋʋsgã vɛk n beoog bala la nebã le tar lebgre. Vol la ya charter ya sɩlg ya direct a sãn yik waoodg kaane pa sigd zĩiga to ya Madina la tɩmsda. Sãn le yik Jidda la ya waoodg ka yaa pa tũud zĩiga to ye. Rẽ me pa dɩk tẽngã tɩ ned n paa yaa tõnd Burkina bɛɛmbã bala n gʋlsa bala na n kẽ sɩlgã. Goamã yaa agence nambã fãa gill yʋʋr yĩnga la agence nins b loe taoor bõsa na yel n tɩ tʋʋmdã tõog n yõg n tɩ yɩ sõma wã. Bãmb yʋʋr la dat n na n togsa: Africa Voyage, Sana Voyage, Golf Tour, Zahara Voyage ni Okaz Voyage. Agence n paas bãmba me tɩ b tʋʋm tʋʋmdã me be be lame wa CTC Touri n paas Faso Touri. Donc bãmba yaa agence rãmb n lagem taaba n gãneg tʋʋmda, yik n ka tʋʋmda tɩ tʋʋmdã na n kell yals wotone. La y bãng tɩ agence nambã fãa gilli tũu beene. Fo sã wa na n gʋls ned nengẽ, sã yaa sɩl kãngã bala bɩ y bãng t'a a soaba bee tʋʋmdã pʋgẽ. La fo sã n wa kẽng tɩ ned yetɩ m na n tʋg n yii ne yɛɛn la tɩ f na n tũ-tũ yɛn kẽngẽ, fo sã wa tɩ paam nango yẽ foom bao. Sinon tõnd fãa zem taab zĩig ninga tõnd na n dɩka sɩlga yembre n kẽngẽ la lerg sɩlga yembre n le wa sɩlga me yaa direct, inchallah, problème ka be. Mam yʋʋra Alhaji Sanfo Adama, mam représente la agence Zahara Voyage. Nebã bãng tɩ prix wã yaa million la 350. Yẽ yaa gilla fãa la masã nin-zẽng sã wa kẽng n tʋg n tara a visa n dat sɩlgã n kẽ. Agence nam ning sẽn tʋm ne tõnd gill fãa b n tʋg n ta agence wã bala n tʋg rãmb data sɩlgã n kẽ. Yẽ me b na togsa condition ninga a sẽn na n maan n paam sɩlgã n kẽ. Rõna Wẽnnaam n yʋlse umra wã n kõto yʋʋmd fãa mi yaa naong tɩ yaa zagl bee ka a zagl bee Istanbul wala b n togsã so-kãngã wa d na n naaga t'a buud yelle tʋg n sigma dĩin lebgrame tɩ d na taab n yik gɩd n wa sɩd wagdg ka. Dẽnde rag n yaa agence de voyage rãmbã taoor dãmba la Abdulay Kĩnda reeyã la b sẽn gomda yaa fãa yʋʋr yĩnga. Bala wilgame tɩ b naaga taab n wʋm taab n na n naag taab n bos sɩlga tɩ b sõnge tɩ y kẽng umrã wã. Dẽnd yaa fãa yʋʋr yĩnga la b sẽn da gomd wotone wã. Sẽn kell yaa ne rasmã yopoe kãngã pʋgẽ yaa t'a Yakuba Zakob Baari bãmb me kõ tõnd sã ne kibar sẽn wĩnigd tɩ Burkina Faso paama zu-noogo bãmb me na n tõog n maan b toor n ordinateur dãmb la portable dãmba tɩ paam vẽenemã ne a Yakuba Zakob Baari. Sɩda. Monsieur Bari, kibar noog wotone ka baood n gom tɩ kaoos d na d bas tɩ yãmb sɩngr vẽenem. Ayɛ sũurã noogo tɩ Burkina Faso rãmba sẽn da baood bũmb ninga la b sẽn paama b yeelame tɩ d me tẽngã tẽngã koam yikame n na n me tẽngã. B yeelame tɩ d modg tɩ tõnd sẽn tʋmd bũmb ninga bɩ tõnd rɩ bũn-kãngã. Capitaine Thomas Sankara ra togsa wotone. Rẽnd tõnd tẽngã kam tagsame bãmb sẽn na n maan to-to n yaa tɩ développement wã kẽ Burkina Faso tɩ Burkin bi wã tõog mosã n yiis bãmb bãngrã n kõ zamaan zẽng rãmba yaa rẽ la Horizon Industrie sẽn yaa Burkina Faso société kãsenga a kamba sẽn lugli yãk yam n na n deng n tɩʋs tʋʋmda tɩʋsame tɩ pa rõnda ye. Bala yãmb ned fãa ra zoe n wʋmame tɩ b gomda sã n yaa ne b sẽn boond tɩ un étudiant une tablette. Yã wã yɩ ordinateur dãmba, un étudiant un ordinateur, tɩ b ra zoe n maan n kõ ordinateur dãmbã n kõ Burkimbi wã n be université wã. Yaa société Horizon Industrie n da reng n tʋm tʋʋm kãngã tɩ étudiant ba rɩ ordinateur dãmba tɩ yaa sõma tɩ yaa bãmb mengã n tog n yãnd sẽn zĩnd n wĩneg caractéristique rãmba bãmb sẽn dat tɩ b tʋma to-to wã tɩ b tʋma t'a kell n sɩd yɩ sõma. Rẽ so-mosã tɩ b keng b pɛlga la b sã n kell n da tõe n wa maan sã n ne ordinateur dãmba Burkina Faso ka la b maan téléphone sã Burkina Faso ka. Rẽ so-mosã tɩ bãmb na n dɩk yam la na kẽndre n pẽneg chinois rãmbã sẽn yɩ bãmb partenaire tɩ bãmb maan ordinateur dãmb tuska tɛka n wa kõ étudiant ba na n maan nasaar dãmb sẽn boond tɩ transfert de compétence, transfert de technologie. Rẽnd b na n dɩka bãngrã n kõ sore ne société kãseng ning sẽn be ãn dũni wã pʋgẽ ordinateur dãmba naaneg pʋgẽ tɩ boond tɩ ailleurs. A yɛɛra bãng koomã la sẽn dɩk mosã n na n kõ Horizon Industrie n boond tɩ transfert de technologie wã tɩ lebg Horizon Industrie n so tʋʋmdã n na n maan ordinateur dãmbã wa bãmb sẽn dat to-to, telefõn sã wa bãmb sẽn dat to-to. Rẽnd yaa pipi la woto ne Burkina Faso b sẽn na n lugl sẽn boond tɩ l'usine kãsengã sẽn na n fabrique portable dãmba made in Burkina, ordinateur made in Burkina wa yãmb sẽn ne sẽn be télévision wã pʋgẽ woto wã, yaa ordinateur dãmb nins b sẽn maande, yaa portable dãmb nins b sẽn maande. Yaa wala yãmb sẽn ges portable yʋʋr boondame tɩ Aicel. Yãmb sã rat portable Aicel, bãng tɩ yaa made in Burkina portable la Aicel. Sã yaa ne ordinateur b boonda yẽnda tɩ HI. HI wã yaa portable, ordinateur la rẽnda. La yeelame tɩ pa sa ye, yaa pipi tʋʋmd b sẽn na n tʋm la wotone la b ninga b yam wã me tɩ b na n maana appareil électroménager rãmba rat ye tɩ télévision rãmba na maanda Burkina Faso ka, frigo rãmba na maanda Burkina Faso ka, machine à laver rãmba na maanda Burkina Faso ka, tʋʋma teed wɩsgo na maanda Burkina Faso ka ne Horizon Industrie. La pipi tʋʋmda b sẽn zoe n degla machine dãmbã n me a rotam n maneg fãa gill tɩ sat yaa pɛrɛ tɩ b na n sɩng tʋʋmdã n yaa ordinateur dãmbã la telefõn sã. Yaa rẽ n so tɩ b yãka daare na n yɩ arzũma avril la kiuuga rasem 14. Rẽnd kala rasma rasem pila na naas bala t'a saam bala. Rũndã kiiga rasmã niin la. Aw haya, donc rasm 11 11. Aw haya, sõd woto rẽnd yaa pisi la ye arzũma. 11. Rẽnda rasem 13 bala. Ayo, kella rasem 11 salmata kiuga rasem 14. Rũndã yaa kiuga rasmã nii wã, kella rasem 11. Rasem 11 arzũma sã n wa ta mikdame tɩ Burkina Faso premier ministre, Son Excellence Albert Ouedraogo, na n zẽka b naoore tɩ b goos neer yãagba tɩ b tog n yɩ kaset n kõ noore tɩ Burkina Faso industrie ning sẽn na n fabrika Burkina Faso pipi telefõnna la pipi ordinateur made in Burkina, tɩ yitka mosã n koosd Mali, n yitka n koosd Gana, n yitka koosd Togo, yitka koosd Niger, n yitka n koosd tẽnsã Afrique n karg n gubga fãa gilli, hal ne Côte d'Ivoire la zĩ-zãngã. Yaa yẽ la premier ministre na n tɩ yãnse tɩ b kõ noore. Tʋʋmda yaa kãsenga, tʋʋmda bedrmã kɩtame tɩ Niger dãmba yãk neb tɩ watẽ. Tʋʋmda bedrmã kɩtame tɩ Rwanda rãmba yãk neb tɩ watẽ. Tʋʋmda bedrmã kɩtame tɩ Côte d'Ivoire dãmb yãk neb tɩ watẽ. Tʋʋmda bedrmã kɩtame tɩ société kãseng ning sẽn dɩka bãngrã n na n kɩs tɩ b tʋma Chine, société kãsenga a yɛɛra rãmba bãmb na n tʋma neb tɩ wa zĩndi tɩ bũmba fãa yɩ kaset bɛɛl la vẽenega tɩ b tõog n bãngẽ tɩ tʋʋm-kãngã a yaa bũmb sẽn na n nafba yirã fãa gilli. Yãmb yaa portable koaasdba, yãmb daada angoro, yãmb datame n lebg n tʋg n koose. Yãmb sẽn be Burkina Faso wen-vɩɩsã naasã, mam datame tɩ y sogl y mense tɩ b wat na n yet tɩ pipi ordinateur yɩɩme, pipi portable sẽn yaa made in Burkina wã bɩ d bãnge ãn n yɩ pipi n daa n zẽk n wilg tɩ mam burkindlem la wotone, n wilg ba yirã nonglem, n wilg tõnd sẽn yaa datame tɩ d maan woto Burkina, d maan woto wã bɩ tõog maan mosã wã pa wala yãmb Burkina sãaba sẽn pa tɩ n maan baa yaa sũ-pɩɩm. A yita b nugẽ, a rẽnd ordinateur da woto yita sãabo. Aywa, dẽnd m na n bao lim-wã wãn n kõ yã. La y kõn togsda zĩigã sẽn yaa tɩ d na n pa me yaa pak rat na wa yik n dat n kẽngẽ. Y na n kẽngame. D na n kẽngame. Tɩ bale. Yãmb sã n dat n kẽngẽ, yãmb sã n dat n wʋme, yãmb sã n dat n komandg tɩ b reng n maan ãn-gorong bĩng yãmb tɩ yãmb wa yɩ grossiste, wall y wʋm tʋʋmdã võore, wall y rata vẽenem sẽn yɩɩd woto, bɩ y pãb limoe nins tõnd na n kõ yãmba: 75 53 63 25, rat yetɩ 65 la 5, 53 63 45. Tõe n le paase la limore 78 25 25 83. M yeelame ye 65 45 45 43. Wingame tɩ Horizon Industrie yaa zone industrielle la sẽn be ko-sooda pʋgẽ la a tog n be. Rẽnd d yeelame tɩ d na na n lebg n waa zugu tɩ wãnde wã yaa d wa kõ sũ-noogã koɛɛga tɩ burkĩmbi wa bãngẽ tɩ b koamba sʋka kom yẽes sẽn be beene n yik n dat n tʋm n kõ ba-yirã, la b ratame tɩ ba-yirã koam fãa yãsgba tɩ yaa haya zẽkd sugri. Horizon Industrie pa tõe n me n kẽng taoore tɩ burkĩmbi wã fãa gill pa zãad portable made in Burkina ye. B sã n wa rat n da yam leoogo tẽngã to rɛɛga f raadame n paas la nananda yaa Burkina Faso portable la fo rengd zãad, bala da n talla qualité to-to-to-toore ned fãa ne fo sẽn data a kõbga to-to. Boonã tɩ Aicel sã n leb yaa ordinateur la y rat tɩ tʋʋm zĩigẽ a tablɛtã tɩ y rat n kõ y karen-bi bɛda tɩ y ratame zãe toore bãngẽ tɩ yaa hi wã yẽ la y paamda. Rẽnd Salamata tɩ ba noog ning tõnd sẽn wa n na n kõ burkĩmbi wã la wotone na yɩl n tɩ tõog soglem menga tɩ ra lingba tɩ bãng tɩ Burkina Faso yaa made in Burkina. M togsd n welgdẽ wã ned ra wa sãm tɩ yaa sẽn tog n da tẽngã to n wa zĩnd kaane n du yʋʋrã n yãk n lebg n bao yʋʋr n ning. Yãmb sã n ta ko-soodo, yãmb sã n yã lo-zĩnd meng sẽn yãnse la yãmb kẽ pʋgẽ n ges zagl dɩkda pièce kãngã ninga, zagl dɩkd pièce kãngã ning tɩ b tʋma yen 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 t'a wa yɩ yaa ordinateur bɩ portable n manega fot yõgdsã zĩis la fãa gɩt tɩ yaa porb tɩ b yet yã wã yaa usine d'assemblage, usine sẽn na n wʋk teedã yõgnes tɩ a lebg n sog taab n yɩ bũmb ninga tõnd sẽn data. Rẽnd yaa wotone n be zamaana tɩ rʋʋga rãmb yetɩ d wa rɩk n taas yaa. Woto yaa sõma, y waoong yaa waoongo, y wa ne kiba ninga yaa kiba noogo sõngda tẽngã meem n paasde. Yaa woto. Tẽngã me tɩ b sulla paama põe n paas kɔa. Yaa wotone. Fõosrem groupe. Yaa wotone, d nan tara yɛsgɔ koe sẽn be be yaa d nan tara yẽsg ne partenaire dãmba tɩ bale Côte d'Ivoire kẽnd n tõe n wa be sʋka la d partenaire fo yɛla mi tɩ tõnd dooga partenaire sãn sõd yembo yiibu yaa tɩ la tɩ fo yeele Abdou Service International la kala bilfu ne l'homme de savane na n lebg n waa ka tɩ koes nins sẽn be be bɩ dɩk n taas d saam-biisã sẽn be Côte d'Ivoire tɩ d bãng sẽn na n wa yɩ to-to tɩ bãmb me sũur yɩ noogo neb Burkina Faso société ninga sẽn yaa limor 1 sã n yaa ne zagsã meeb wɛɛngẽ limor 1 tɩ ned pa be be n tõe n kɩɩs gom-kãngã ba leb sẽn me n degl yaa kaset n goamda toore, b sẽn na n met yaa kaset n goamda toore. Rẽnd zĩ-kãngã ned fãa ratame tɩ bũn-sõng losorem wẽ fo. Donc fo me sã n paam tɩ yel-kãyã nafa wã b sẽn yeta be Burkina Faso n duugd ruugd ninga tɩ fo sã n be Côte d'Ivoire yaa n ka tɩ pa tat fo yaa toogo la d sã n maan yam tɩ d paam taaba tɩ tõnd saam-biisã paam société kãngã n sõsne b manesda b yɛl wʋsgo. Rẽnd d bee yẽ soagl zugu Wẽnnaam sã n sak tɩ soagla bɩ na n yɩ ko-yũudã meng pʋgẽ no-loeerã pʋgẽ woto bala la d na n ta tɩ pa reem la d na n tʋg n sao pa bũmba to yaa tʋg n zĩnd n sõs neba sõsg ning sẽn na nafba. Rẽnd baa tɩ b sã n loe noor n yik yibeoome a pa sãam b zĩnd n kelg nafa ning sẽn tõe n kẽ bãmba wã. Tɩ tʋʋmda ket n dig taoore. Ya Wẽnnaam wotone. Sakr poore. Awo. Rẽnd yẽ me sã n wa kolg weoogo, d na lebg n wa ne Ahmed Nabalma ne l'homme de savane, tɩ d ges d na n maana wãna wãna mi na n tallame Kazadi wã n kẽng Côte d'Ivoire, na n basa lame. Bɩ t'a le Kazadi wã n kẽng. Am zãm Kazadi wã n kẽng Côte d'Ivoire, ad Côte d'Ivoire dãmb na yã yaa nin-kãsenga yaa bed de. Yaa yar bedr bɛnga. Awa, yaa sala bɩ n bas tɩ rũndã arzũm yãmb me paam n kẽ y sɛba taab pʋgẽ. Yaa woto. Tɩ Dẽnde yãmb sẽn wa ne koees ninsã fãa, yaa koees sẽn yaa koe-noor bala d miime tɩ neb nins n be b zãma n zẽnga wʋsgã tɩ tʋm n paame bãmb me ratame tɩ ba yirã ka bɩ b tõog n paam doto, n tõog n paam zagsã Yaa n wa zĩndi la neb wʋsg neng sobga pʋgẽ, bala kõ ligda tɩ b reeg n me wã kẽer wat n wa t'a sigame tɩ yaa vɩʋg n ba bõn kibare pa ne zaka pa tar sẽn maanega la Abdul Service International sɩnga tʋʋmdã tɛka fãaga neb wʋsg n yiis neb wʋsg yel-kãngã pʋga. Rẽnd yãmb sẽn wa ne koɛɛ ninga yaa koɛɛ sẽn yaa ko-sõng n le paase a monsieur Bɛr, yãmb sẽn ka wa pĩnda bala yelmsã ka rẽ yãmb sẽn wa ne goam ninsẽ yi-beegã ka wa tɩ n sũurã noom ne. Yaa soba na zemsame barka sala. Bara kʋsgo. Dẽnd wakat ning sẽn kõ tõnd tɩ d tog n ges rasmã yopoẽ pʋgẽ, tagsgã ne yel-bũna la gɩɩs zɩɩda bʋaka sɩd naab sẽn kõ tõnd sẽn tũud ne savon eco sẽn yãaga tõndã ada na n teka zĩ-kãngã tɩ d pʋʋsd y fãa gilli Wẽnna sõsgd laafɩ. Salmata, Salmata! Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne Wẽnde Wẽnda yembrã pĩnã bɩa fo vẽ fãa kom lig tʋmda sẽn fãnde, kom lig tʋmda sẽn fãnde. Mam gũusame n ges masã na ta kiugu fo ka gos mam ligdi nan da sẽn fãnde, yaa ẽ kõt fo sẽn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb mam lig tɩ mam da sẽn fãnde, maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko mam ya wa yaa wãn yam bʋg n wa n kao raagã mam n leke sẽn fãn paale. Sẽn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne Wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zag t'a kõ sa ye. Salmata, sẽn fãn na n yɩ Wẽnd yeta kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom de bʋʋm fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye, Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ y sã n dat vẽenem bɩ y wẽ bãnga 25 40 18 36.